Servis motor, rasa mesin baru cek. Hai, temenin aku servis motor yuk di tempat servis favoritku di Planet Ban. Karena pernah punya pengalaman servis di tempat lain, habisnya malah lebih mahal dan lama. Akhirnya aku langganan di sini karena produk yang digunakan lengkap, original, dan servisnya bergaransi. Yang paling penting, banyak promo dan servisnya cepet banget. Hari ini aku servis CVT dan throttle body harga mulai 39.000 aja. Nah, sekarang tampilan CVT motorku jadi lebih bersih deh. Tarikan motor lebih enteng dan hemat bahan bakar. Selanjutnya, aku ganti oli juga dengan teknologi terbaru dari X10. Harga cuma 49.500 aja. Untuk proteksi mesin motor awet lebih maksimal, 2 kali tahan lama hingga 5.000 km. Makanya ganti oli di tempat lain 2 bulan sekali, di Planet Ban bisa 4 bulan sekali, jadi lebih hemat kan? Oh iya, di Planet Ban lagi ada promo spesial ban dengan potongan hingga 150.000. Tersedia juga bantu Blismatic harga kurang dari 200.000. Berlaku sampai dengan 30 Juni 2023. Jadi, yuk rutin perawatan motor di Planet Ban terdekat agar nyaman dan safety dalam berkendara. Sekarang tarikan motorku jadi lebih enteng, rasa mesin baru.